Assalamu alaikum, Gambia diŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake. The Smiling Coast of West Africa. Bii muŋ ne be keriŋ? N naata diyaamu jumaa le, n naata diyaamu Gambia diŋolu le, Gambia diŋolu. Moo wo moo ye a loŋ ko i be ɲiŋ video lamoyi la, ali moyi niŋ hakiloo la baake. Comme n ka tara TikTok jaŋ, n ka moolu moyi ka a fo ko, ali kana a la video delete, ali kana a la video delete, a faata le, ali a la video delete. Fo a la video a ye miŋ post, a maŋ beteyaa baŋ? Fo maarii, a maŋ a loŋ ko a be faa la le baŋ? Gambia diŋolu, tooɲaa maŋ diyaa de. Tooɲaa maŋ diyaa. Ali naa, ali ye comment jaŋ, minnu maŋ soŋ na kumoo la, ali naa, ali ye n against. Ali moolu baa la le, kaatu muŋ keta, kabiriŋ a maarii ka video post, a maŋ a loŋ ko a be faa la le baŋ? Saayaa duŋ, wo buka sara de. Saayaa buka sara moo la. Niŋ ŋa a fo moolu ye jaŋ, n ko i ye ko niŋ i be video post la, video kendoo post i la TikTok account to, i ka a fo ko haa, a la life lem, a la life, a la life lem, ate le ye a post. Fo a maarii maŋ a loŋ ko bii a be faa la le baŋ? Haa? Ali kana hani moo kiliŋ blame wo jaŋ. Ɲiŋ TikTok jaŋ, haa? Gambian TikTokers olu. Moo wo moo ka TikTok Gambia jaŋ, ali kana hani moo blame niŋ a ye moo la video muta a ye a siyaa. Because a maarii, ate le ye a la video dadaa. Kabiriŋ a ka a dadaa fo a maŋ a loŋ ko a la video a maŋ beteyaa baŋ? Fo maarii maŋ wo loŋ? Fo maarii maŋ a loŋ ko saayaa ka naa naŋ, a maarii maŋ wo loŋ? Hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ntolu fele m bee baluuriŋ jaŋ ne. Bii, wo to ali ŋa video kendoo post puru sooma, niŋ i faata, moolu si a muta i ye a play. Anduŋ niŋ a jawayaata, moolu be a play la le. Ali kana ɲoo neenee, i ka a fo ko kaari la video, ali a delete, ali a report, ali a report. What is that? Kabiriŋ a maarii ka a post, a maŋ a loŋ ko bii a be faa la le baŋ? Tooɲaa maŋ diyaa de. Moo wo moo comment jaŋ kumoo malubaloo la, m be ite mila ŋere maarii jaabi fo a ye seneyaa set. Ala baraka.